Hei, Olli on siin ja mul on kommentaarides öeldud, et lisaks kõigele sellele autotemaatikale võiks olla siin ka natukene vlogi content'i või siis kui vlogi content'i on, et siis ega ta midagi halba ei tee. Nii et täna teeme just seda. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Nüüd ma olen Tartus olema sellepärast, et ma käisin, tegin ülevaatuse jaoks asju, mida ma niisama teha ei saa. Mul oli sumpa sukk läbi, sain siis sumpa suka korda tehtud, nüüd töötab ilusti. Ülevaatuse jaoks sai see korda tehtud, lisaks ka kässer regullitud, sest et mina ise viimane kord ei viitsinud seda teha. Aga see ei ole video vääriline, sellepärast, et mina ei saanud mitte midagi sealt ise teha, lihtsalt viisin auto kohale, tehti korda, anti auto tagasi. Nii et proovime siis teha natukene vlogi tüüpi asja, kui ma juba siit Tartus olen. Ning lisaks sellele, et mina olen Tartus, on Tartus ka Rasmus, kes tegelikult elab siin. Nii et saame Rasmusega kokku ja mul on ette planeeritud midagi väga pulli. Ma loodan, et ma võin muidugi seal kohas lindistada, sellepärast, et muidu siit seda videot ei tule. Nii, Man of the Hour Rasmus on ka siin ja ma juba unustasin ära, mis ma siin 5 minutit tagasi rääkisin, aga igastahes vlogi content ja tea, mis ma mõtlesin? Rasmus juba 2 päeva, ma ütlesin talle, et meil on täna midagi plaanis. Rasmus juba 2 päeva pinnib, et mis me teeme, pakkus just, et me lähme autot vaatama. Sain täna teada, et sul on mingi kindel plaan. Jah, Rasmus, niisama pinnib, aga jah, kindel plaan on juba paigas olnud. Ma arvan, et Rasmus on mind nii palju siin aidanud, YouTube mulle mingit raha ei teeni. Mul kõik raha, mis ma niisama teenin, see läheb autod alla põhimõtteliselt. Nii et on aeg Rasmusele natukene tagasi maksta. Ma ei oska ujuda. Rasmus ei oska ujuda, väga hea, sest et meie lähme nüüd... Mul ei ole juhuluba. See ei ole... Me lähme 50 minuti pärast lähme kõmmutama. Tegelikult. Me lähme lasketiiru, jah? Ma kardan pauku. Sa ei mul karda on pauku? paukpadruneid. Igastahes me lähme sinna laskma tavalise käsipüstoliga. Me lähme laskma sinna revolveriga. Me lähme laskma sinna summutatud käsipüstoliga. Me lähme laseme snaiperiga. Me lähme laseme automaadiga. Ja me lähme laseme... Siin on ka üks! Jah, meil on automaat, jah. Ei liigu. Ja siis pomppüss ka. Issand jumal. Mis sa arvad? Thanks. Ma mõtlesin, et siukene mehine tegevus, Mis me seal auto 50 minuti pärast või? Jaa, kell 6 hakkab. Ja siis me jõuame Maci Drive-inni minna. Lähme Maci Drive-inni. Tegelikult, aga... Kuhu me lähme? Sa ei vahetanud ikka pirne ära või? Ma ei vahetanud ikka pirne ära. Ma arvan, et me oleme garaaži mulle hoopis ja vahetame su pirnid ära. Nüüd on kodus. Ei, need on seal partikas. Lähme kõigepealt Maci Drive-inni, Rasmusele kõht tühi ja mina tahan juua midagi. Mul on ilge janu. Nii palju siis Maci Drive-innist. When in Rome tuleb Tartu limonaadi võtta. Anyway, jaa, me lähme laskma. Mina olen kunagi lasknud, sa oled kunagi lasknud parem või? Meeldib või? Oskad või? Kunagi oskasin siis, kui ma nägin veel. No mina olen täis nagu pimesik, nii et... See oligi enne seda, kui ma Aadu kütusefiltrit vahetasin ja bensiin mulle silma jooksis. Enne seda ma veel oskasin lasta, peale seda ma pole lihtsalt lasknud veel. Jah, mina olen täis silmapime, kunagi riigikaitselaagriga või riigikaitsetunniga käisime kuskil laskmas, anti snaiper kätte, öeldi, et tehke 20 pauku. 15 pauku oli tehtud, siis ma leidsin sihikuga sihtmärgi ülesse, kuhu ma üldse laskma pean. Ja siis kõige viimane lask vist läks sihtmärgi pihta.
selle kandilise osa peale, mitte selle ümmarguse osa peale. Nii et mina lihtsalt naudin seda häält, mida nad teevad. Meil riigikaitselaagris lasi üks kuid kogu aeg enda kõrval olijate märke. Kas me käisime samas laagris või? Äkki see on mina? Jep. Lähme paugutame no. Nonii, filmid ei lastud, küll aga saime paar klõpsu teha. Ma muidugi unustasin, paneme ikka no. Ma igaks üks küsin üle. Pani ilma relvata pilt. No YouTube'is võib kuredi, ma arvan ikka. Ta ütles, et nendel ei ole nagu vahet, aga et kuredi, kui sotsmeedia maha võtab, vaata. No nii, laskmasse käidud. Mis tunne on? Huuled värisevad, ma näen. Kas mind lastakse koju ka nüüd või? Ei, sa ei saa koju. No, me laseme edasi või? Ei, äge oli. Oli küll, jah. Sa oled väga sõnaaherdana. Ma sain paberile pihta, mis on nagu väga hea tulemus minu puhul, sest et ma olen siuke, nagu ma olen. Aga jaa, ma ei mäleta, ma olen mingi 5-6 aastat tagasi laskmas käinud, siis oli see, et ma olin täiesti ära unustanud kõik selle kickbacki, aga see relva nii-öelda see tagasilöök ei olnud mitte ühelgi relval vist nii hull, kui ma oleks oodanud. Summuti tegi tõesti isegi vaiksemaks. Mitte päris nii vaikseks, kui filmis on, aga ikkagi suhteliselt vaikne oli ja pumppüssiga sai lasta, see oli päris äge. Revolveriga sai lasta. Saime lasta USA automaadiga, saime Vene automaadiga lasta. Mis me tegime? Snaipriga. Mingi pisikese snaipriga. See oli nagu ainuke kord, kui ma sihtmärki üldse nägin, nii et. Jah. Ei, päris ei oli. Tuleks teine kord veel või? Nüüd hakkabki niimoodi, et... Naistega koos. Jah. Riin on käinud. On või? Jaa. Täi. Kuredi, iga aasta hakkab tegema niimoodi, et aasta filmimist autotöid saab täis, siis lähme kuredi laskma, siis... Now or even. Nüüd saab uue hooga jälle. Ta ei pohku 5 aasta pärast RPG-d lasta ei saa. Helistatud mõne sinu roima vastu. Hold on now. Huvitav, kas selle saaks kuskil kellegi läbi rääkida? Eestis mitte. Eestis mitte. Ma just nägin mingit videot, kus Soomest Tesla lasti õhku. Hästi vana video. Ei ole vana video. Aga Junkyard X ja Demolition Ranch teevad koostöös videoid. Ma olen näinud jah, mingisuguseid. Ma arvan, nende kaudu saaks ikka nii, et USA here we come. Jah, Junkyard X. Ma ei saa sponsorasse öelda, aga fly us out. Jah, just. Lõbus. Nüüd seda piinlikkust küll näitama hakka. Sa näita enda oma. Siin on Rasmuse see värk. Siin halvasti on näha, aga parempoolne ülemine sihtmärk on küsimärk peale tõmmatud. See on Kalašnikoviga lastud. Või noh, Kalašnikoviga sai lastud, mitte siia lihtsalt. Mina sain isegi pihta. Mul on paberis nagu vähemalt nagu 3 auku sees, nii et ma olen tuletan sulle meelde, Jaan. No, vaata. Ameeriklasega. Vaata, mul ka. Saad sa ikka hinduks. Mul on ka. Ei, väga kõva. Väga lõbus. Ma võtan enda oma väike patt, art number. See läheb kuskile seina peale, noh. See on väga tuus. Ja see Kalašnikoviga siis saab eristada kumb on. Ma ei tea, kas see video linti, aga ta ütles, et kui ta laseb halvemini kui mina, et siis on solvanud. Ma loen kokku, mitu mina pihta sain. Loeme pärast poole kokku. Ma sain rohkem pihta. Kui me Kalašnikovi arvesse ei võtta. Ja mul pole silmi. Lugesime punktid kokku. Mõlemal oli 43 lasku paberisse. Nii et me oleme võrdsed. Miinus Kalašnikov, seda oskan mina lasta. Mul on tihedus. Ja mul on Kalašnikov. Nii et jah. Lõbus oli. Me ei kavatse venelaste relvadega nagunii lasta.
lõbus oli, sõtta meid ei tasuks kuradi viia, sest et ma ei kavatse tiblade relvadega lasta venelaste vastu, mul ei ole mitte midagi. jah, sõtta meid ei ole mõtet vist panna, sest et sõjas ega me vist väga välja ei mängiks, me oleks rohkem kahuriliha kui midagi. Aga arvan, et teinekord tuleb paremini. aasta pärast näeme. Ma küll nii kaua ei kavatse oodata. Okay. No siis tuleb sinu taskust. Siis äkki igaüks maksab enda eest. No vaatame, mõtleme. Aga ei, maru lõbus oli. Jah, teinekord jälle kõva, noh. Minu arust. Ma ei tea, jah. Oli lõbus. Julgelt soovitame. Kõva on. Sest et see tegi häält. Sest et nagu mul on hääl tähtis, sest et ma teadsin, et ma paberil nimena pihta ei saa, aga ma üllatasin ise ennast. Ma sain paberi ka pihta, nii et nüüd on topelt kõva, noh. Jah, kui sulle meeldis seda, siis pane like. Kui sa seda teinud ei ole, siis pane subscribe, üldiselt on siin autoteemalised asjad, vahepeal natukene vlogi ja all kommentaarides, ma ei tea, pauh-pauhna. Davai siis. Hea küll. Ta jo! Siin ei tohi pokaale olla. See on kirjas. Nojah. Don't drink and sit in the passenger seat. Oota, kas siin on ka kirjas või? Ei. Aha. You can drink and drive, but not drink and passenger sit. Ma ei taha enam passenger princess olla, ma lähen minema. Aitäh teile! Palju-palju! Ära veel ära sõida, ma võtan asjad. Okei, see kõmmutamise osa seal ei olnud nii palju nagu näidata ja üldjuhul ma ei pane nagu nii lühikesi videoid ka, see oleks tulnud mingisugune 11-12 minutit. Nii et siia otsa pisikene tool haul veel. Nimelt, mul oli siin väikene isapuhkus, kus ma autosid põhimõtteliselt üldse ei teinud ja nagu me teame, siis minu E61 Elsa pidurite remondi käigus lõhkusime oma vana tööriistakasti ära ja siis mul oli mingisugune 6 aega vaba aega, kus ma autosid ei teinud. Nii et see raha, mis oleks võib-olla autode peale läinud, see läks hoopis tööriistade alla. No see oli tegelikult mingisugune 1 kuu lõpp ja 2 kuu ja võib-olla natukene ka 3. Aga vaatame üle, mis ma siis oma arsenali juurde saanud olen. Noh, need narrega lehtvõtmed, need on mul tegelikult juba ammu olnud, aga neid ma nii väga kasutanud ei ole, aga neid oli näha siis kirsika õlivahetuse videos. Täitsa tore on, et olemas on. Ja need olid ostetud siis Coopi ehituspoest äkki, nii et need ei olnud ka väga kallid, iseasi, kas nad kestavad ka, aga vähemalt on olemas. Ja siis on see, mis mulle kõige rohkem korda läheb. Ma võtsin peale eelmise tööriistakasti purunemist, võtsin Mototronist omale uue tööriistakomplekti. Kus sees on kõik, mis mul vaja võib minna. Mul on siin ilusti väikenarre, mis mul ennem katki läks, mul on siin kõik pikendused, no ta on komplektne komplekt, eks ju, ei ole siin midagi katkist, et ta on värske või puudu. Ning lisaks sellele mul on siin olemas ka siis igasugused e-torksid, et pemme teha, noh. Siin E60, kui tahta siis õhufiltrit vahetada, tal on see pisikene crossbar või crossbeam, X-Brace, mis iganes selle nimi võiks olla, seal 2 amordi tugikannu vahel ja see tähendab, ja see on kinni siis e-torksidega ja nüüd ma saan siis täitsa ise oma tööriistakasti kasutada, ei pea minema laenama kellegi teise oma, olen self-sufficient. Lisaks siis, jah, kõik tööriistad, mis ma eelmisest kastist lõhkusin, nüüd on mul uuesti olemas. Nüüd siit kõrvalt oli veel üks asi, mis juba paistis ja sellega pisikene võib-olla backstory oli see, et kui mul tütar sündis, siis me olime esimesed päevad haiglas ja siis mul oli igav põhimõtteliselt, kuna ta on niisugune hea laps, ta ei nutnud, ta oli täiesti rahulik, me saime hästi hakkama, temaga mul oli igav ja ma läksin siis Tartu linna peale ja siis puhtkogemata sattusime tööriistamarketisse. Okei, võib-olla mitte puhtkogemata, me lõhkusime ära ka Keio number 18 padruni Elsa pidurite tegemise juures ja siis ma läksin talle seda ostma ja noh, ma olin nagu laps kombipoes, nii et ma ei saanud ära tulla sealt ilma, et ma oleks omale midagi võtnud.
nii et ma võtsin siis omale IKH-st ehk siis tööriistamarketist siukse väikse prybaari seti, et ma saaksin siis kangutada igasuguseid loksuvaid silladetaile nagu puksid või mis iganes muu võib lahti olla või vajab kangutamist, siis nüüd mul on olemas heeblid, kangid, ma ei tea, mis nende nimed on, prybar. Lisaks mulle öeldi, et mul on vaja ka mingisugust normaalset jõuolga, nii et mul on ka see olemas ja siia juurde ma võtsin omale, võtsin omale siis väljapoldid, mida saab siis püssiga täristada. 81 mm, 19 ja 17 ja mis sa arvad, milline kõige populaarsem rattapoldi suurus siis mul on? Täpselt nii, 21. Ei, tegelikult asi on selles, et ma kaotsin oma 17 millise jõupadruni ära, siis ma ostsin selle ja tulin koju, viskasin selle lauale ja kuskilt veeres siis välja minu number 17 padrun täpselt sinna kõrvale. Jaa, aga tšükest 2 lihtsat asja, mida veel vaja on, aga minul ei ole, on mul nüüd olemas ja need on haamer ja põleti, gaasipõleti. Nüüd ma saan siis sooja pähe anda kõiksugustele kinnistele poltidele mootoritele, et nad saaksid paremini lahti tulla ja kui nad ei tule, siis tegelikult kinkis mul just isegi jõuludeks selle haamri ja nüüd ma siis lõpuks ometi tõin töökotta eest, et ega ma ju kõige targem ei ole. Ning siin kolmas asi tegelikult veel on niisugune testvalgus või voolutester nii-öelda. Seda oli siis vaja selle ROIM 80 nii-öelda testimiseks, et kus kohas mul säde on, kus kohast mul voolud jooksevad ja tegelikult ma just isegi seda ei kasutanud, ma ostsin selle, aga videolindile ei jõudnud, küll see video ka üks päev välja tuleb. Side note, see auto ikka veel ei käi, mul on kütuse probleem, mul jõuab kütus sinna membraanini, aga pihusti on täiesti kuival ja kui me membraani lahti teeme ja kõik sealt, siis õhk liigub pihusti poolelt sinna membraani poolele, ma ei tea, mis asi see on, aga jah, siukene seis on hetkel, ma arvan, et lahti kruttimisega või pigem ma lõhkusime selle membraani kuidagi seal ära, nii et ja, vaatame, kas saame üldse käima, kui ei saa, siis mõtleme midagi muud välja. Ning kuna mul on siuksed jõupadrunid, aga võib-olla on veel vaja kuskil püssiga lasta, siis ma võtsin omale siuksed jõupadrunid veel siia juurde. Mustad, et saaks ikka täristada ja need on siis erinevus suuruses 10 kuni 24 või? 24 ja. Nüüd Mototronist rääkides, kui sul on vaja mingisuguseid tööriistu või ka lihtsalt tarvikuid endale, siis mine vaata, mis Mototronil pakkuda on, mototron.ee ja kui sa seal omal ostukõrvi järjest asju paned ja selle summa ületab seal 55 € piiri, siis kasutades Uljan 5 sooduskoodi, saad sa 5 € oma ostukõrvilt alla. Ning lisaks, kuna nad on alustav ettevõte, siis võib-olla kõiki asju nad ei ole jõudnud oma veebilehel üles panna, nii et neil on ka seal kontaktivorm, kui seda asja, mida sa tahad, seal ei ole, siis sa võid ikka kirjutada nendele meili peale või täita see küsimuse vorm seal ära ja siis nad uurivad, kas nad saavad seda pakkuda või mitte, nii et ära usu kõike seda, mida sa näed, seal taustaplaanil on tegelikult veel rohkem. Aga liikudes edasi Mototronist siis teise M-tähega firma juurde, siis on mul veel asju. Nimelt, nagu sa tead, siis mul on siukene Makita akupüss, aga mida sellel ei ole, on aku. Ja lisaks on mul veel asju puudu, nagu näiteks minu jaoks kõikidel täiskasvanud meestel on alati olemas akutrellid, aga mitte minul. Ja ma olen, mis ma olen nüüd 20, vähemalt 5 äkki, ja mul ei ole akutrelli, mis nali see on? Remondin siin autosid ja akutrelle ei ole. Nii et ma pidin kuidagi parandama seda situatsiooni. Nii et kui ma nägin müügil siukest kombokitti ja eriti veel seda, et muidu selle leti hind nii mõneski kohas oli kuskil 500-600 vahel, võib-olla isegi natukene rohkem ja ma leidsin selle 300-ga, siis ma pidin selle kohe ära tooma. Sest et siin sees on mul siis akutrell, akuga, akulöök kruvikeeraja, akuga ning akulaadija. Ja et sessi läheks, on mul siin UJ kõigele nendele peale kirjutatud, et teaksid ikka minu omad on. Ja mingisugune üks pisikene
kruvikeeraja trelli otsa ka. Ja jälle see on see, et ma olen nii-öelda self-sufficient, et ma ei pea kelleltki akut või laadijat laenama, et oma püssi kasutada. Mul on endal täitsa olemas akud, mul on olemas laadija ja mis kõige tähtsam, mul on olemas akutrell ja kruvikeeraja. Nii et yeah! Aga noh, seal ei saa asi lõppeda, sellepärast et tööriistad on, aga nende tööriistadega ei saa veel midagi teha, sest mul ei ole otsikuid nende tööriistade jaoks. Nii et ma võtsin siia juurde ka 2 sihukest pisikest komplekti, et ma saaksin siis siin kohas saan kasutada kõiki neid kruviotsikuid ja sellega saan panna ka padruni siis emma kumma otsa. Ning siin on mul mingisugused basic metallpuurid, puupuurid ja mingid asjad veel. Samamoodi need, mul on padrunid ja siis on mul veel üks sihukene asi siia juurde panna, et ma saan 2 tööriista korraga kasutada. Vot sulle, professional! Nii et nüüd sa oled siis kursis, mis uued asjad mul siin vahepeal on. Õlikorgi, oota, jah, kohe. Mitte õlikorgi, aga sihukene õlifiltri võtmete komplekti tellisin ka omale siis juurde siin mingi aeg. Mida oli ka näha Kirsika õlivahetusvideos. Ja lisaks sai ka Mototronist võetud omale komplekt näpitseid, sellepärast et näpitseid mul ju ei olnud. Aga nüüd on! Nii et nüüd oled sa siis kursis kõige sellega, mis toimus, kõige selle vähesega, mis siis toimus sel ajal, kui mina olin YouTube'ist natukene eemal ja nüüd sa tead, mis tööriistad mul on ja nüüd on mul aeg panna need tööriistad kasutusse. Nii et jaa, ma arvan, et sihukene mõnus vlogi, relvad ja tööriistad, see oli. Ma loodan, et sulle meeldis. Kui meeldis, võid selle panna julgelt like. Kui sa seda teinud ei ole, sa võid julgelt subscribe ida siia kanalile juhul, kui sind huvitavad autod, sest et mul on 6 autot ja nendega alatihti midagi juhtub, nende eest tuleb ka hoolt kanda. Nii et ma teen videoid, juhul kui see oli sinu kõige esimene video, mis sa siit kanalilt nägid ja all kommentaariumis, kui sa jõudsid siia lõppu, sa võid kirja panna põmm-põmm.